Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoro. Tugod, ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso, asin harong yung pagkamot, katunilungan, asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Halig Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Takakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa. Serbisyo asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya sa serbisyo asin Riparo. Tignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9,
Hulbutana Manimok Seya sa Bicol Net TV. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo! Hindi man ako gwapo! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyam pong aldaw ni Huwebes o Huwebes na nginan. Huwebes na nga na. Petsa 4 na po kita ngunyan kang bulan na Enero. Taon 2024. Happy New Year po sa Indo. Ngunyan lang ako nakapag-greet, makapagbati po sa Indo. At ngunyan sa nakita tinawan ki parol. Dahil kita pinabati kang Facebook kang New Year. Nangyari naman. Sabayan po nindo sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ore restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kening programa. Naman po sa may mga kompleanyo ngunyan, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nindo nanggad paglingawan sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuya mga sadiri, wara man baga ki ibang maingat kan kudi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indong servidor asin taga-reparo. Piradig di ang camera ko pira pigilingan kong camera. Mga tugang, live po kita sa Bicol Net TV, sa Bicol Net YouTube, sa Facebook account kan sa indong lingkod Manny Mox Hulbutana. Igwa pa ki Facebook account ang Bicol Net Tabaco City.
Nya, maski sa nindo mahiling po nindo ako niya. Yo, paki-like and share po. Paki-subscribe man tabi kan sa moyang Facebook account. Ngani pong mahiling man nindo. Sa pangaran po yan kan sa moyang station manager si Maestro nila doon na malaya naman. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Siyempre mga tugang relax na and bawal po ang kidit. Magayunon sa kabikulan. Yan, Happy New Year po sa Gabos. TV. Ngunyan lang tabi ako makakabati sa Indonin Happy New Year kay Ma'am Liz Capos, Manlapas Capos Abalon. Good morning. Kay Ma'am Joy, kumusta tabi Ma'am Joy ang audio tadig di sa ibong dyan sa imong Facebook? Kumusta po? Paki-check daw tabi kay Ma'am Ching Praxidio Floriano. Good morning po. Kay Arnold, kay Ma'am Joy Cargullo, kay Belina Bersilia Dadoy, watching from Quezon City. Happy New Year po. Sige daw tabi, paki daw tabi mo na kung kumusta sa tuyang audio. Sa Facebook po, sa Bicolnet TV, Bicolnet Tabaco, nakalive po kita sa YouTube. Bicolnet YouTube, sa Facebook account po kang sa indong lingkod Manny Moxul Butana. Sige daw paki-check daw tabi nindo kung kumusta ang audio. May mga hiniriro digdiso sa tuyang mga engineer. Tapos sa mga IT ta, sa mga inom tagay. Bago ngayang taon dapat ngayon sa tuyang setup. May mga hiniro digdi kaya gusto kong maaraman sa indo kung okay man ang tanog. Takong bakong okay ang tanog di pauruliun tanining mga IT tadigdi. Dahil magkibang ginibo ini kundi mag-inom tagay. Amlis. Ang IT midigdi, ang gusto sabihin kang IT, inom tagay. Na mo ngayon, so, ano yan? Ano ang IT nga ni? So, information technology, tama ba? Tama ba? Ang IT midigdi, iba man ang meaning? Inom tagay. Pangyari ngayon sa kinaba. Adi, ngunyan sa natabi ako magkakabati nin Happy New Year po sa Gabos. Sa mga taga Laybon, kamusta kay Ma'am Helen Taduran Ichin? Good morning. Kay Ma'am Mercedes Perez. Good morning tabi sa indo. Sisay po sa indo ang Tagaligaw. Sisay po ang sa indo Tagaligaw. Sisay do ang Tagaligaw na ini yung nagkubra na kang gari sobrang sa 500 billion. So gumina na baga sa Ultra Lotto. Bakong ang mga manlapas taga dyan iyan sa ligaw. Maka may bistado ka mo na nawara dyan sa ligaw ngunyan, tao to, nagkubra na kang ginanahan niya sa loto. Babayi babayi. Ang nanggana sa
Ultra Lotto tabi mga tugang kang nakaaging Disyembre bago mag New Year bagay tadi. Nagtaya da dyan sa Ligaw o dyan sa Ligaw Lotto Outlet. Sulong ng gana. Makabangang trilyon. Ang yan, sabi kang PCSO, tabi, Ma'am Liz, kinubra na. Kinubra na dakan sa ron, babaye. Yug-yugon mo yan, adi. Day ka pa lamang ngayon na barato. Sisay kaman nga tapagbaratuhan ko. Ano kabagataraman kabagatabi Ma'am Liz na huyo. Sana da tabi, siyempre di man antik papahiling tabi Ma'am Helen na Ichin. Di man bagantik papahiling mananggad kay boss na Manong Jess. Good morning, Happy New Year sa imo. Dahil mabagatig papahiling su mga nanggara naman nanggad sa loto. Kung dahil na ngunya nag-chat o kaya naghiling si Ma'am Helen, posible pa akong matubod na si Ma'am Helen su nanggana. Siyempre pag nanggana si Ma'am Helen na taduran, dahil nan makakamid bid. Sigurado yan. Bala ngaya ka mo dyan sa buhay manindo. Lalo na kung nakubra na itong sobra sa half trillion na di. Manong Jess, kung si Ma'am Helen ang guminana, indasan na kung marumduman pa kami kini. Posible. Alimbawa, di maagi baga si apod kini, maagi si Ma'am Helen dyan sa Ligaw, pasiring dyan sa Libon, o baka nagtaya si Ma'am Helen dyan sa Ligaw, pero taga Libon siya. O baka si Ma'am Helen ang guminana, pero daya ko matubod na si Ma'am Helen tao yan o nagiling pa. Pag nanggana si Ma'am Helen, dahil na makamit bin. Maiba na ngayon akong account. Baka ngayon tabi Ma'am Giselle Kulipa na. Di dakol na kaming pwede nindong i-subscribe ha. I-follow po ninding sa moyang mga bagong mga Facebook account, mga FB account me. Isarabay sa nanindo so BicolNet Bakakay, BicolNet TV Tabaco, BicolNet TV Legazpi, BicolNet TV Daraga. Yan. Simulcast na kita. Yun ang pahit ka pati YouTube. Nganing daing ligtas, maski sa pwede nindo kaming mahilingan mga programa kang BicolNet TV. Di simulcast na kita ngunyan dyan sa BicolNet TV Bakakay. Paki-share na lang tabi ha. Paki-subscribe na lang tabi sana. So, live man ako sa sakuyang Facebook account. Tigwa pa ako saro. So, Mox TV. Yun. Bagang iyo mamili. Adi, okay. So, dakol na kitang pagpipilian kamo kung saan kamo pwedeng maghiling. Kan mga programa po kang BicolNet TV. Mga matibay sa samuyang mga IT. Ano tabi, PM Tone? Mga matibay sa samuyang mga IT. Mga inom tagay me. Ang problema, tangunyan pa sana kami nakalaya ni ese. Ay, Ma'am Helen, maski gorano ka urag ka, grabe ang urag-urag mo. Digdi baga sa albay, puro palsok ang kuryente. Maski gorano ang urag-urag mo, dahil ka nanggad magpaparamuda-muda sa aliko. Mawawarang nga kay Facebook account. Sige daw, mudaha pa nindo ang aliko. Baluan nindo.
Wala ka mo kan, mawara ka mo kan sa ibi. Ano ka? Pwede pala niyan, ano? Kaya kung yan dahil na daw ako mamuda. Wawaran pala na re-restrict pala sa Facebook. So nagmumuda. Ilingan nindo si... para mo daw nindo nga liko. Sige. Mawawaran ka mo kay Facebook. Iyo pala nito, adi. Pangyari sa mabatag. Alas 7:26 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Madali lang po nindo yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano? Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan, Ma'am Giselle. Happy New Year tabi sa imo. Nadamay ka ni Boss Dad. Nadali ka ni Boss Dad, parehas ka mo irido. Parehas ka mo irido ngunya na bagong tao. Sabi ni Mama Belina Bersilia Dadoy, dahil na answer moks mapailing sa imo. Buda, dahil pa yan mapahalata. Abo yan mambarato. Iyo. Pero okay ka na tabi ngunyan na mate na Giselle. Kung okay ka na, tahuto si Mati. Gusto ni Mati, so makalanghap da siya ki preskong apod kay ni preskong paros. Kaya yaon ngunyan siya digdi sa Bicol. Yaon dyan sa balsa naglalamo tao. Naglalamo. Pangyayari. Naglalamo tao. Sige, mga to. Hatad-tad, pwede na. Oy, dahil mo tabi, mate, dahil mo pagtara mo na naglalamo to si Mati, baka ngaya maramog. Dahil mo taturog pagari. Baka madangog nga. Lityo mas ka ngaya. Pigbabanatan mo ako. Yo. Salamat po kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Tita Berses, good morning. Diyan sa Coffee Hospital. Diyan pala sa Coffee Hospital tabi Tita Berses. So mga pamangking Koreaon pala dyan. Dahil mo man mamidbidan tabi Tita Berses, tayo ba man ang mga apelyido? Kaya on dyan sa mga pamangkin ko pala, so mga bagong pasado sa nursing, mga ampod kaya certified RN, yaon dyan sa Coffee Hospital na ngunya. Hindi sana kong midbid ni Tita. Pero naman mamidbid ang tabako man siyang apelyido. Pero ang magurang ka, nang iba kan siya. Yo, Tita, good morning po sa Coffee Hospital kay Pading Leroy. Kumusta po kamo dyan? Happy birthday kay Jacob. Ay birthday niya ni Jacob. Di birthday niya ni Jacob. Pwede, adi. Sain ka mo tabi, mate ngunyan Giselle? Nasa Bicol ka mo o nasa Manila?
nasa Manila. Oy, shoutout man databi sa mga lamutaw sa Barangay Labnig. O iyo. O iyo, sabi sa ko ni Mate. Yao na si Mate. Oy, Mama Bilina Bersilia. Ang mga lamutaw, yaon dyan sa Labnig Managat. Dakul daan dyan ang lamutaw sa Labnig. Sige na, paghuron. Ayaw na si Sis Mati. Birthday niya ni Uniko iho ni Ma'am Giselle. Si Jacob. Birthday niya. Pwede na da si Giselle Mati. Sis Mati. Pwede na. Ayaw na nga si Mati. Sabi ko na sa imo, dahil mo na pagpukawon. Nanganing makumusta ta sa mga lamutaw dyan sa Labnig. Happy New Year na tabi sa mga lamutaw dyan sa Labnig. Nahiling mo na yan. Siyempre mga tugang, salamat po sa tuyang katuwang dyan sa kasabay pa niya to digdi si City Councilor Riner Burse kan siyudad ng Tabacuan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Ayo, kay Congressman Ato Rigel Bongalon kag AKB Party List, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Salamat. Ayan po sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Thank you. Happy New Year tabi sa indo. Meet na Giselle, ngunyan sa nako magkakabati ni na maligayang bagong taon sa Indogabos ta. So Facebook, binawalan ako mag greet nin Happy New Year. Yugo-yugon mo ya. Ngunyan sana nakabangon sa kuyang Facebook account. Kaya lesson learned. Dahil ka mo magparamuda-muda sa aliko pag may brownout ka mo. Arimati ya. Dahil para muda ako ng aliko ha. Ayan. Ano nga yan sa tuyang reparo niya na Webes? Pagurulayan tayo tabi Ma'am Giselle, masurtihon ining taga, bako siguro ini taga Ligaw kasi nagtaya lang ini sa Ligaw sa mga lotto outlet diyan sa Ligaw. Kinubra na da, sabi kang PCSO, kinubra na sobra sa 500 billion na aduman sa ultra lotto baga. Kinubra na, sabi kang PCSO, taga o kaya Bicolana, taga Albay. Taga Albay. Babayi so nagkobra. Ang sabi da tabi Ma'am Giselle, Sis Mati, duwa sa na ang beses pa sana ini nagtaya sa loto, tapos lucky pick pa so tinayaan niya sa halaga da tabi nin 40 pesos, duwang numero. Duwang set kang numero. Ayan, duwang set kang combination baga. Bali, 20 so sarong set. Duwang set ang tinayaan niya sa paagid akan lucky pick. O di natsambahan, o di baga sulong gana. Ayan. Mangarulayan ta daw yan. Kung halimbawa kitaan manggana ka yan, Ma'am Giselle, kung halimbawa ika ang gumanakan si Sis Mate, kung halimbawa kamo tabi ang guminana kaya, ano sa indong gigibuhon sa pirak na yan? Digida. Tapos ni pa, pag-irestoryahan ta. Ano, gusto pa yun pag-irestoryahan tayo nin mga nagkapurotokan? Gusto pa nindong irestoryahan tayo nin mga nagkapurotokan ka New Year? Ang resulta nga kan naputukan kang New Year, Sis Mati and Ma'am Giselle, sa Oktubre, mahiling tatabi ang resulta kaya. Sa Oktubre pa na. So mga nagkapurutukan kang New Year,
Ay, good morning kay Mamaylin. Kumusta tabi pa lang dyan sa Japan? Grabe. Grabe po ang mga nangyayari ngunyan sa Japan. Lininog. May nasulong eroplano. Ano pa? Susko. So mga tugang niya tong mga Pilipino dyan sa Japan. Iringat tabi ka mo ha. Ingat. Kumusta daw, Adi? Kumusta daw si Mamaylin? Kumusta katabi, Madam Maylin? Jesus ko po, Adi. Di, tad pag-iristoryahan tapay niya, no? And ang sabi digdihon ni pa, an makonsuelo, ngunyan ang Year of the Dragon, so mga haloy na tabi na daing jowa, so daing aloy na panon na daing jowa, daing nagkakaaki, daing nagkakajowa, magkakajowa da tabi ngunya na 2024. Sabi iyan kang parahula. Bako ko sabi iyan. Bako ako nagsabi kayan. So parahula. Sabi kang parahula, so mga daing jowa, haloy na nga nag-iiribanan, nagsasararo, na daing nagkakaaki, magkakaaki da tabi ngunya. So daing tabi da nagkakajowa, na haluyo naman ng panahon. Magkakajowa da tabi ka mo ngunya. Year of the Dragon. Ayan, bako tabi ako nagsabi kaya na sabi yan kang parahula. Baka madamay ako dyan. And mga tugang suparahula, nagluwas na kipangaran. Kung sisisay databi ang mga mababados, ngunya na, taon 2024. Pangya. Lingon ko daw digdikong niya ang nagiso pangaran ni Ma'am Giselle. Tapos si Smati, lingon ko daw kong niya. Tatad na lang, tatad na. Tatad na ha. Aramon ta dyan. Tataw, pagbalik ta. Aramon ta kong saraisay. So mga mababados. Ganyan na tao. Ay nga pangyari naman kang fight mo. Ay inda ka daw ngaya. Yan sana dapat mauban na kita pirme. Uy di kita makaseryosong maray ha. Dapat pirme sana maugma. At iya dayan ang pinakadabe sa buhay kisarong tao, dapat pirme ka sana maugma. Ilingan nindo ang permida atabi sa na maugma, day nagugurang. Day nagugurang ang permisa na maugma. Maski sulo ka, nag-uulo ka. Bagong iyo tabi, Ma'am Elena Kapos kompetente, day bali nga mapagkamalan kang medyo ludoy-ludoy, o kaya medyo nga nalipasan na ngayon ni kigutom, nag-uulok ngayang sulo, pabayaan mo sinda. Ang importante, permi ka maugma. Maugma ka. Pero, iling-ilingon mo manggirara yung sa diri mo, tamang pagkamalan ka man nga. Baka mga nusuro, magdakop ka na kilangaw. Sige, kay Ma'am Jonah, good morning, Tabi. Happy New Year po sa Gabos. Ngunyan sana ako nakabati sa inyo, no? Pasensya na tabi sa mga nagbarati sa kuya. Dahil ko ka muna reply. Na apod kayo ni, na diskwido sa tuyang Facebook account. Kaya dahil tabi ako nakapagbati sa indog kang bagong taon. Pero dahil tabi ako nagpaputok. Dahil po ako nagpaputok ha, dahil ako nagpaputok. Nagturutot sa ako, nagturutot sa na ako. Pangyari tabi Gaston. Kay Shihan. Good morning, tabi. Dahil ako nagpaputok, nagturutot sa na ako.
Ayo. Sige. Uy, alat to na ha. Ma'am Giselle. Mas maray na so nagturutot kaysa nagpaputok. Naman na. Ayo. Tad, pagkatapos kang programa ko, madalagan kita dyan sa malamo to kita. Malamo to kita, Ma'am Giselle. Marareklaman kita. Yo, tad, paka programa ta. Yo. Aramon tada mo nang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sana ngunya nat pero naman na apod kini sana de kita siya pulo naman kan mga makukusog na bagyo di ngunya na taon na 2024 tabata grabe ng pagtiyos yo konta daw mo ng linya kang pag-asa aramon tan magiging kamugtakan kang panahon ha hilingon tada kunyaw na sa pag-asa Shh. Pag-asa Pag-asa ka rin nga ngata nga yata malungsi kang Pag-asa Shh. Pag-asa pasok na Pag-asa, pasok. Magandang umaga po sa inyong lahat at narin na ulit ang update natin sa ating panahon ngayong araw ng Maluwayon man tabi Pag-asa 2024. Narito ang ating latest satellite images. Makikita natin halos walang masyadong kaulapan dito sa ating kapuluan at inaasahan pa rin natin ang patuloy na pag-iral ng northeast monsoon o hanging amihan dito partikular na sa Luzon habang easterlies o yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko ang siyang nakakaapekto naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Asahan pa rin natin yung malaking tsansa ng mga mahihinang pag-ulan partikular na sa Cagayan Valley Region at gayon din sa Apayao kasama yung Quezon at Aurora. Dulot yan ng northeast monsoon o amihan. Samantala, sa nalalabing bahagi ng ating bansa, sa Luzon, ay asahan ng mga pulupulong mahihinang pag-ulan. Sa Visayas at Mindanao naman, posible yung mga thunderstorms o mga pagkidlat, pagkulog. Nakikita rin natin, base sa ating pinakahuling mga datos, na wala pa rin tayong minomonitor na anong mga low pressure area. Posible hanggang sa weekend ay wala tayong aasahang mabubong bagyo sa loob o labas man ng Philippine Area of Responsibility. Ngayong buwan nga na Enero hanggang isang bagyo ang inaasahan natin na maaaring mabuo o papasok ng Philippine Area of Responsibility. At narito na nga ang lagay ng ating puno sa iba't ibang mga lugar sa ating bansa. Makikita natin dito, particular na sa malaking bahagi ng Luzon, posible yung mahihinang mga pag-ulan sa Cagayan Valley, gayon din sa Apayao, yan sa Cordillera. Kasama rin itong bahagi ng Aurora at sa Quezon, dulot niya ng northeast monsoon hanging amihan. Sa nalabing bahagi naman ng Luzon, makikita natin yung posibilidad ng mga pulupulong mahihinang mga pag-ulan, dulot pa rin ng amihan. But generally, ay fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon. No? Sa lawag naman, yung agwat ng temperatura hanggang 28 degrees Celsius, sa Baguio hanggang 24 degrees Celsius, sa bahagi ng Tuguegarao hanggang 29 degrees Celsius, sa Kamaynilaan naman hanggang 30 degrees Celsius, 22 to 28 naman sa Tagaytay, habang sa Legazpi sa bahagi ng Bicol, 24 to 31 degrees Celsius. Dito naman sa may bahagi ng Palawan, Visayas at Mindanao, makikita rin natin generally fair weather ang maaring maranasan, paliban na lamang sa mga usual na mga rain showers and thunderstorms. Sa bahagi ng Palawan at Western Visayas, kung saan nakaka-apekto din itong amihan, asahan yung mga posibilidad ng isolated o pulupulong mahinang pag-ulan. Agwat nga ng temperatura sa Calayan Island, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman hanggang 32 degrees Celsius, hanggang 31 degrees Celsius naman sa Iloilo, habang sa Cebu hanggang 30 degrees Celsius, at sa Tacloban 26 to 31 degrees Celsius. Malaking bahagi rin ng Mindanao ay makararanas ng generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Yung mga Regional Services Division natin ng Pag-asa ay magbibigay lagi ng update kung meron tayong mga nabubuo o namamataan ng mga thunderstorm na maaring magdala ng mga pag-ulan. Yung agwat ng temperatura sa Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi ng Cagayan de Oro, sa Northern Mindanao, 24 to 30 degrees Celsius. Habang sa Davao, hanggang 32 degrees Celsius. Samantala naman, dahil nga lumalakas tong amihan, nakataas pa rin itong gale warning natin, partikular na sa bahagi ng Batanes, sa Cagayan, kasama yung Babuyan Islands, ganyan din sa mga baybayin ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. Sa bahaging ito ng ating bansa, delikado pa rin maglayag yung mga maliliit at sasakyang pandagat
at maliliit na mga bangka. Kaya iwasan mo nang pumalaot dahil maaring maging delikado yung lakas ng alon ng karagatan sa bahagi ito ng ating kapuluan. Samantala naman, narito ang ating inaasang magiging lagay ng panahon sa ilang mga piling lugar sa ating bansa sa mga susunod na araw. Sa Kamaynilaan, sa Baguio City, ay inaasahan pa rin natin ang epekto ng amihan, kaya posible yung pulupulong mahinang pag-ulan, but generally fair weather pa rin ang ating asahang lagay ng panahon. Sa Legazpi, sa bahagi ng Bicol Region, kasama na rin dyan yung silangang bahagi ng Luzon, ng Southern Luzon, kasama dyan yung Quezon. Asahan ang posibilidad ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ang mga pag-ulan. Nakikita natin na posibleng makaapekto ang shear line sa mga susunod na araw. Habang sa Cebu at Davao, asahan pa rin natin yung mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, but generally fair weather din. Posibleng medyo mainit sa tanghali ang maring maranasang lagay ng panahon. Sa Metro Manila, yung agwat ng temperatura natin mula 23 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio, 15 to 24 degrees Celsius. Sa Legazpi naman, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Metro Davao, nasa 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw natin, sisikat, ganap na alas 6, 22 na umaga at lulubog, ganap na alas 5:40 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, para sa iba pang mga lagay ng ating panahon, lalo na naglalabas tayo ng mga rainfall advisory, rainfall information, thunderstorm warning at mga heavy rainfall warning. At para sa iba pang mga impormasyon, maaari tayong pumunta sa ating website pag-asa.usc.gov.ph. At live po na nagbibigay ng update ng lagay ng panahon mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. God bless. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yan mga tugang ha, ang sabi kang Pag-asa, di pasindaki nasisiri pa na route ki panahon sa mga masunod pangalnaw. Very good. So sana day na. Yo. O di saro da tabing bagyo ang posibleng lumaog niya na bulan na Enero. Ma'am Nilda Chavez Azores, good morning tabi. Kay Angelica Canyeso, tama ba? Canyeso ini Sige, good morning tabi. Happy New Year. Kay Boriga Dasir, Teresita. Happy New Year man kay Ma'am Emily Culipano Borromeo. Yo? Sige, so mga nakantabay sa tuya, paki-share na lang tabi. Paki-share na lang kan sa tuyang programa. Sige, alas 7:49 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali at mabalik lang po ang programa. Lipas lang po yung mga importante sa nang pagiramdam. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana pagbangon kan albay sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoro sa good. Ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto kan sa indong puso asin harong ng pagkamot. Katuninungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Halig Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Bakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Liga Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo ko. 6 minutos po. 6 minutos bago tabi mag-alas 8. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Madali lang nindo yan makuha sa Rawis, ano? Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners, ano? Kaya sa mga naghahanap po ki-dorm boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sige mga tugang, ang oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. Kay City Councilor Riner Bursi kang siyudad ng Tabaco. Congressman Atty. Rigel Bongalon kang AKB Party List. Kasabay taman dyan si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Si Capos Bilo. Yo! Sige po, diretso na po kita. Ako mapogirarian sa indong lingkod. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita ni Huwebes. Huwebes na. Pet sa 4 na kita ngunyan kan bulan na Enero taon 2024. Pirambulan na sana, Pasko na naman. Pirambulan. Unsing bulan na sana naman, Pasko na naman. Dali yun, maso na bagang panahon. Kay Ma'am Jonah Persilia, good morning. Gina Balangat, good morning tabi sa mo.
Bilina. Bilina, makalamo taw ka wagas. Sabi ni Gina. Ano hindi, mga sadiri pa nindong tao ni Sis Mati? Sara Ma'am Gina. Ang alam mo, tao man niya kami. Good morning po, Sir Charlie C.S. Good morning. Sige, duro-diretso na po kita, ha? Duro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige. Good morning, Tabi, ha? Happy New Year po sa Gabos. Kay Ma'am Mila, kay Cha Mila Regalado, good morning, Manda Tabi, sa imo sabi ni Sis Mati. Kay Mabet Roma, good morning. Sige. So mga, ano daw kung mag-reunion man ka mo, di? Gabos na lamo tao, magralamo tao ka mo dyan sa balsa. Okay dyan magralamo tao. Medyo date ngunyan ang apod kini, ang tubig. So, ngunyan, mga tugang, sabi ko nga ni kasubago kang break kita, busy ngunyan ang mga local government units, lalo na ang Treasurer's Office. Sumanga marinyo, sumanga marinyo Tabi, kan sa indang mga business permit, business license, pasiriring po yan dyan sa munisipyo. Una na naman Tabi, ha? Yan na naman kita. Sana po sa mga empleyado Tabi, sa mga importanteho na mga empleyado, dapat po rayaon po kamo sa indong mga opisina. Sige Tabi, Sir Charlie Sayes. Dapat yaon po kamo sa indong mga opisina, tangon yan na mga panahon na ining ining bulan kang Enero, dakol po kamong mga kliyente ang magpapasiring po dyan sa indong mga opisina. Tamarin nyo iyan. Iyan, so, income iyan kang kada munisipyo baga ko. Iyan, so, tigpapasweldo sa indo. Iyang mga pagbubuhis na yan, mga pagkukuha mga permit. Dyan po, hali ang pigsisweldo nindo. Siguraduhon nindo, nayaon po kamo sa indong mga opisina. Tang iba ka iyan, minaaramay po talaga. Minaaramay yun. Ikaw nga ni ki one-stop shop baga, taon-taon na baga yan na gigibo. Sir Plok Chabi niya, uy, si Smati yaon si Sir Plok, baka available si Sir Plok. Sabi mo, pasyaran mo si Sir Plok. Kung gusto mo, may labahan ka dyan, darahon mo naman. Palabanta dyan sa Cherry Rose Laundry Shop. Diretso plugging. Sis Mate, nganing dahi ka na maglaba, tiriponon mo sa labahan mo, pasyaran ta si Plok. Palabahan ta naman kay Plok. Kay Sir Plok na Chabi niya, sa Cherry Rose Laundry Shop, dyan po sa Payahan, Malinaw, Albay. Kung dahi ka mo oras na maglaba, lalabahan ni Sir Plok, Chabi niya, an sa indong mga labahan. Gwa man agad. Cherry Rose Laundry Shop, dyan po sa Purpur, kang Payahan. Dyan ka mo magpalaba. Dadarahon nindo sa labahan nindo. Mga pirang oras makalipas Tabi, Sir Plok, bagkong pwede ng kuhon. Marana yan, nakatipig na. Agon mo yan. Masulog ka na sana. Good morning Tabi dyan sa Karabasa family. Damay-damay na yun. Damay-damay na ngayon eh. Pinait mo ngayon ako kang lamutaw. Paitan mo man niya sa Karabasa. Ay, Sir Plok, good morning Tabi sa mo. Happy New Year. Daron mo na sana Tabi si Smati so mga labahan mo dyan. Dahil ka na maglaba. Daron ta dyan kay Sir Plok. Dyan sa Payahan. Ikaw dyan kilabahan. Madali. Ako nga ni
ipadara ko sa niyang isirplok o bala ka na dyan. Minsan nga, hindi ko nakukuha sa rumbulan. Nalingawan ko na. May pinalaban kang nga digdi. Sabi sa ko ni Ma'am Lods, may pigpalaba ka nga digdi. Di mo na nga narumduman. Nailing mo na iya. Gari kita so, malilingaw na ako, adi. Otron tagiraray tabi ha, ang mga bisingon yan na bagong taon, iyo po sa mga pagkuanin, mga permit, pag-renew kan sa indang mga lisensya, kaya bisingon yan. Ano ang bisingon yan na? Opisina. Siyempre pagkuha mo kilisensya, igwa yung kipigagihan eh. Yaon dyan sa Bureau of Fire. Kaya nga nagkakaigwasin na one-stop shop ang mga LGU. Baka igwa ki mga LGU na nagkukonduktor po ki one-stop shop. Yaon na dyan sa PNP, sa BFP. Sa mga pigkukuan baga ki mga permit, pag ma-renew ka kan sa imong business permit, mga license, so yaon na dyan, saro po yan na lugar, halimbawa dyan sa covered court, dyan na, so mga kliyente, saro sana, dahil na magpapara duman-duman kung saan pa. Halimbawa ngaya, so BFP, duman pa, harayoon pa, so police, duman pa. Kasi may mga requirements yata. Na maniniman na halunan ko ta, gari may nakasabit naman. Gari may nakasabit. So, halimbawa, so, putkan, police clearance. Di, saro sana yan, dyan sana po yan, idara po sa mga ikipahay kaning sa mga tigkukuroan ki mga arog kaya na mga permit. At nga ni ang nagre-renew, saro sana day, gaganahan kapag renew kung so mga ahensya kang gobyerno, yaon na sa saro sana lugar. Tapos may libre ka pampakapi dyan. Isus ko. Mas mainganyar nindoan sa indong mga constituentes na mag-renew kan sa indang mga license, business permit man yan, o kung ano pa man, ngani po maglangkaw sukita kang munisipyo. Makadakol ka mo ki podkini ki ano remittance ba nga pud ka kuman. So income po kang munisipyo. Ayo, ngani wag dakula lamang suira ngani pag Disyembre go naman ka mo ki bonus. Ayo, arog kang business one-stop shop. No, sa piga po din yung boss. Ngayon, BOSS. So, business one-stop shop. Kang mga LGU, pigpa utob na naman ngunyan. Ambirisyon digdiso nasa Treasurer's Office. So, mga pigbabarayadan. So, mga pigbabarayadan tabi. Kaya si Madam Alice na Casquillo, busy yung dyan. Makuha ki Sidula, o sinda baga so nagresibo at the same time sinda so tigbabayadan. Kaya tabi so mga empleyado dyan Paul Riñon, good morning tabi sa imo dyan sa Bumbon, dapat po on time yaon po kamo sa opisina nindo. Dahil po nindo pagparaparalaton sa mga kliyente nindo. Baka mangyari na naman so nakaaging tao na pasado alas 9 na, so Treasurer's Office, sarado pa. Talagang, pasensya ka mo ha, ako mga barkada, may mga barkada kita nga ka na. Dahil ta maiwasan yan. Pasensya po ka mo, mga barkada ko, kuta ko, ako baga sabi ko sa inyo, pag sala, alangan man susala, itanos ko. Mapupuna ko kupo ka mo. Mapupuna ko po ka mo pag sala po ang sa inyong gibo. Nahiling ta na pati sa mga tao, narayao na, nagaralat na, wara pa, sirado pa. Tanalingawan da sususi, na siya nagkakapot. Pangyari sa
maniyog-niyog. Ano niyog-niyog? Lubi-lubi. Sige. So, yan ha. Importante yun yan. Pun pagkang pitsados. Pitsados baga may laog na. Di ba? Pitsados hanggang iyan sa Biyernes pa. Grabe ang mga nagpapasiriring dyan ngunyan sa munisipyo. Nagre-renew po. Kansain da mga lisensya. Kaya busy-busy man dyan sa mga empleyado. Medyo, maski pagal-pagal na ka mo. Mike, aro ko nindo si Alice na kaskayo. Maski pagal na, pero may nakangirit. Maski nga ni Iuragan, nakangirit pa ya. Alice, maski Iuragan na, nakangirit pa ya. Dapat arog kaya yun mga kawani ng gobyerno. Dapat permisa na kamong smile, maski Iuragan kamo. Arog kaya, pero kung Iuragan kamo, tapos parag-uragan pa nindo sa mga kliyente nindo, sisay man na madyaran. Sisay patabian marinyo, sisay pan mabarayad kibuwis, dyan sa indo. Yan nga, Iuragan nga kaya ko kang empleyadong yan. Imbis nga yan magbayad kita, mag-renew kita, dahil tayo, Iuragan nyo kang empleyado nga. Hindi, mailing mo pa sana ngayon, ngurot na nga yan. Una mo nga yan, kung tig-utangan. Ilag nindo dyan sa inutan kan sa indong opisina. So, mga matibay, so mga approachable. So, maski ludoy-ludoy, pigulukan. May kliyente nga kitang ludoy-ludoy, tihulukan mo ma. Napatarog kaya, ilag nindo sa inutan, so maray makiapod ka. May karisma. Yan, may karisma. Tanganing, pag dyan pa sana, ang ibaba kaya nag-renew kan sa indang mga lisensya, minsan, mga malibong ang payo kaya. Dahil na nindo pagdagdagan ang libong kang payo. Kung malibong ang payo kang sa indong kliyente, timplay nindo kikapi. Dahil nga niyan, inda sana. Dahil nga, mawawara ka ng libong kang payo nina. Balaan nindo, timplay nindo kikapi. Tapos kay guwa ka dyan ki turutalingan, luwasan mo pa. Ay, Sus ko, imposible. Ay, mabarayon niya duman. Marayon niya duman mag-renew. Marayon niya duman mag-renew kan lisensyata. Kaya taraman man sa mga renew naman kamo, tamaray duman, may palibre pang turtalinga. Ako? Buda, organisado. Dapat organisado, bakuso. Bara-bara, ang pahit. Madalagan duman, madalagan digdi, maarog kaya. So, dapat organisado and pulido, makaskas ang dalagan. Makaskas po ang proseso. Bako na, pag-abot naman sa saro. Dahil pa nga makaabanti inita, dahil pa sumapirma. Yun ang supig sasabi ta. So, mga importantihon tabi na mga tao, mga empleyado, dapat yaon po kamo sa opisina nindong yan. Importantihon tabi. Kung wala ka mo dyan, maguguong tabi ang transaksyon. May tama tabi ako. Maguguong ang transaksyon kung wala po ka mo dyan. Saro ka mo sa mga importantihon na mapirma. Pag wala ka mo dyan, ay balik na sa natabi ka mo sa agad, taday sumapirma. Yugo-yugon mong pahit niya. O guro, ano na ngun yan ng pamasahe? So, oras. Yugo-yugo nindo yan. Bako sana bako tabi arog kaya. Ngunyan sana. Ngunyan sa sigurong bulan na Enero. Pag Pebrero, dawa rumabas-rabas naman ka mo. Igwa nga niya kung naarama na kang Pasko. Nagbakasyon. Nahiling mo na. So may mga transaksyon na Pasko, dahil nakapag-transaksyon ta, dahil kimay mapirma. Binayaan. So, importantihon pating mapirma. O ano nangyari? Nagkapirinjin tiso sa indang mga activity kang Pasko. Kan Desyembre, nata, dahil sumapirma, nagbakasyon da sa Bagyo. Yugo-yugo mo pa ita. Mauli nga pa ka New Year. Maapod mo pa man na Christmas party, New Year na. Litsumas na. Di ba?
Bago ngayon tabi, Ma'am Alon, na kapitin, iguyugon mong pinastidyo mo so sarong, halimbawa, sarong barangay. Nag-process kan Disyembre. Nagwara so importantiho na mapirma. Sa ining daw tabi nindo, ma-realisar so mga programa nyaman naman sa barangay dahil napinjin tipo so transaksyon. Wara so sarong mapirma. Tao to nagpasiram-siram sa bagyo. Noran niya mabalik pagka New Year. Mapod mo pang Christmas party yan dyan sa barangay mo New Year na. Hiling mo na yan. Ay inda. Yan ang problema sa tuya di. Pero entitled yan man tabi. Entitled po yan na pasiram-siram, magburubak kasi. Entitled po yan mag-leave. Entitled po yan. Pero sa mga araw dapat kaini na mga importantihon na panahon na rayaon po kamo sa opisina nindo, dapat po yaon kamo. Bako na, wara na naman kamo. Ayan naman, pahit na naman kamo dyan. Bata minapasaralihon ma. Gariso, narumduman mo ka na gariskwila kita. O niya, experience tayo ni. Di, ang mga estudyante baga ka to, mga pasaway din. Pasaway sa mga teacher. Di, sabi kang teacher, sige, pasaway sa na nga ka mo, pasaway nga sa na ka mo. Bibawian kita kay ito kan teacher pag mapapirma na kita sa clearance. Pag mapapirma na kita kang clearance, ika nga pasawayon ka, papasambahon takaman ngayon yan. Arog ka na nangyayari. Pasawayon ka ngayon kang nagkarlasyan. Ngunyan yang kaipuan mong pirma ko, tapag day ako puminirma sa clearance mo, day ka makaka-enroll sa sunod mong taon. Suro samba ka naman sa maestra. Bako? Arog ka nang gusto gawin. Arog ka nang gibonin daw. Bako arog po kaya. Sabi ko na nga ni, sana maadaptar nindo, maarog nindo ang sa indong amo, so pinakaamo nindo, yuguyugon mo Domingo naglalaog, matanga yaon pa sa opisina niya. Dahil lamang ka mo na ulakitan kang kahigusan. Sana maulakitan ka mo kang kahigusan kang sa indong amo. Yuguyugon mo Domingo, matanga, holiday yaon sa opisina, kamo warara. Kung mapigsasabi na holiday, maglog ka mo. Pero pag oras ko takang trabaho, trabaho ka mo. O tanong magiginibok ang amo nindo kung wara ka mong pirma? Nga tapipirma ng kang amo nindo, day ma, takula. Ay nga po nindo sa nag-process ko niya na January, na may activity ka na kaaging Disyembre, iyo yan sa pigsasabi ko. Na importantihon, so activity kan Disyembre, dahil nangyari dahil sumapirma. Ngayon, di sabi ta. Di ba? So anong gigibon? Ang ginibo, huni na. Nalawas man. Christmas party, alangan mang Christmas party, gibon mong iniro. Huni na. Nalawas man. Ang ginibo, nag-utang sa 5-6. O minutang sa barangay sa 5-6. May interest, nga nang malawasan na sa activity. Yugo-yugon mong pahitindo yan. O minutang, nalawas man sa Christmas party, nalawas man sa Christmas activity, kaya lang may patong na so gagastuso. Kisay sala. Sala man yan nindot, halo yung kamo mag-process. Kanya ang pangaya ko, dahil kaya kamo nag-process. Di ba? Hinay ko po. Kung arag po kita kaya, dahil may mangyayari sa tuyang banuan pag-arag kaya. Gari kita kan so naguguyod na at marugi na suwi. Dawa gura ano taka-urag-urag na pauragon tayo ni, ayuson tayo ni. May mga tarantado ka mong mga pag-iriba dyan. Dahil mangyari dyan sa banuanin daw. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Aram nindo kung dayan nagkakasarampulan, nagkarasuhan dayan. Gari, kumbaga, gawi na yan eh. Attitude. Dahil man niya kinagreklamo sa muya, di. Arog sa nga nagibunta. Balo po nindong ireklamo yan. Balo po nindong karasuhan yan. Bagadan tuminurol tol. Abusadon mga litso, mas na iniyo. Matadagitong Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige na, tama na kita dyan ha. So, yan masana tabihan pakiuron ta. Trabaho tabi ka mo. Dakulon po so na-receive nindo kan mga nagkaaging Disyembre, mga benepisyo, mga bonus, so ibangan ni dorobli pa. Lalo na sa mga regular na empleyado. Apoy ra kang mandato na mga bonuses ninda, igwa pa sindang nakuha sa mga local government units. Kaya tabi, suklian man lamang nindo kitol-tol na serbisyo. O ngunya, nakaipuhan ka mo sa trabaho. Sige daw. Dapat rayaon po ka mo. Dahil kung mapigsasabi na magpamatanga man ka mo dyan, dahil, so tama lang. Kung dahil manindo maadaptar o kaya maarog so sa indong boss. Siguro rin nindo kung si antig mimin ko digdi. Sana arogon manindo. O kaya maski maadaptar lamang nindo Sir Art kasi diit. So kahigusan kang amo nindo. So sinsirong serbisyo ang tigtatao. Kaya lang dahil niya man ang magampanan. Nasulo siya. Dahil niya kayang angaton ang sarong bagay, nasulo siya, tamagabat. Ikaman daw tabi, Sir Art, kasi na paalsaon ki sarong drum na tubig, kung makaya mong sulo yan. Dahil yan po kaya ki sarong tao. Kaipuhan dyan magtarabangan. Nganing maiangat, iyang tigsasabing drum na yan. Arugang kaya. Pero kung pigpabayaan sa nindo sa sarong tao, dawa, gura nung kapulugos-pugos kang sarong taong yan, dahil po iyan mayangat. Maniwala kayo sa akin. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Di ba? Happy New Year tabi kay Pading Edmar. Kay Padi. Saan ka natabi Padingon niya? Sa GHQ pa man ginaray. Sana bumalik ka sa Bicol. Alam mo na kung bakit maganda yung Bicol, di ba? Lalo na yung mga Bicolana. Pagbalik mo sa Bicol, lalong gumaganda yung mga Bicolana. Ay, hindi ka. Kay Mading Juna, good morning tabi. Happy New Year tabi sa Indo Madi ha. So, arog po kayan. Importantihon po ngunya. Kung mahiling po nindo, alos pasiriring po sa munisipyo ngunyan ang may mga, yan so, kita kang dyan tingko ko ira. Kang kada munisipyo, yung pagbayad kan mga buwis, pagbayad kan mga apod kaya, pagbayad kang mga business permit na yan, pag-renew kan license. O dyan po tigo ko sa sweldo nindo. Kung dahil nindo aram. Sa dati sa nada, sabi ni Padi. Good morning. Kung may pwede ka na magbatkum pa di, baka tidig, digdi ka. Ikaw lamang kukuro ka eriba. Padi, pagbatkum ka, may security lamang ako. Uni nga ni, para nagmuda ako, na-restrict ako sa Facebook. Bawal na pala. Kapag paparakomentaryo ka pa ngaya dyan. Lalo na ngayon pag magpaparakomentaryo ka, bako lang ngayon mabablock ka sa Facebook. Baka ngayon badilon ka dyan. Diyos ko na sana. Huwag naman. Nagkasabi sa nagitaki totoo. Man ki probleman magtaram ki totoo and dahil man ki probleman maghapot. Libre bagang paghapot. Pero kung pigbabawal ng paghapot,
Mapundo na kita digdi. Ibarabad ko na ning mga mikropono digdi. Baka? O, di man ki problema ya. Yo. Oh, magsumba daa ako sa Sabado. Sain? Sain tabi? Si Pading Edmar talaga. Lalong pumupugi pa di Kahit 4 na lang ang buhok mo, sa akin 5. Yugi-yugo mo. Ang buhok mo 5 na sana natatada. Ako 4. 4 sa ko, 5 sa imo. Mas dakol-dakol pa sa imong kidid. Pero darating din ang panahon na tawag dito, darating din ang panahon na hahabol ka din sa akin. Iyo. Good morning tabi kay Ma'am Judith Riñon dyan sa Agoho Beach Resort. Iyo. Sige. Sa LCC masumba. O di pa sumba naman ako. Sir Art Kasin, masumba daw kita. Pag nakaukod kita magsumba rimati niyo para sumbang. Sama ka na sa amin, Pading Edmar. Magsumba tayo. Magsumba tayo. Oh, sige, Jamaica. Sige, doon sa may Panal. Sige. Sige, ano yun ta? Tabangan ta sa apod kani pag-promote kang pasumban nindong ta. Magayon yan. O dyan sa LGU Malinaw, iko dyan may pasumba dyan si Mayor. Si Mayor si Mayor si yaon tabi Mayor si Ma'am Mati Casqueo. Saro ini sa matibay magsumba. Di pwede nindong imbitaran si Sis Mati. Mati Casqueo tanganing mas bistado. Yo. Matibay ini magsumba. O di magsurumba lamang diyan. Pero may baga diyan may sumba, di ba? Di agdaw nindo si Mating Casqueo rawang niya on sa Bicol. Yo. Di available yan. Hanggang pa siguro sa February digdi si Mati. Si Mati Lamu Tao. Pangyayari. Good morning man kay Batching. Kay Randy Leonar. Pare, Happy New Year. Midbid mo pa pade si Pading Edmar na gambot. Yung mga kasamahan mo dyan sa 9ID dati. Good morning tabi sa mo padi ha diyan sa 9ID. Ano tabi padi? Nag-retire ka na rin? Nag-retire ka na rin kay Batching na Randy Leonar diyan sa 9ID. Nag-retire ka na rin? Kumusta ka mo ni si Sir Dean Ramos? Si Sir Dean Ramos, siya brigade commander siguro siya ng engineering batalyon. O nag-iribanan kami kang nakaaging banggi. Nagkurumustahan kami. Alumni pa lang si Sir Dean na Ramos kang Divine Word DWCL ROTC. Sige. Kay Seth Rivaya, good morning po. Sige. Ngunyan pa sana. Pag ako pa rin nakapasyar dyan sa area mo, mahapit ako sa imo. Di ba dyan ka naman mag-start, di ba? Pasyaran ta ka dyan, ha? Restoryahan lamang naman kita. Makaukod lamang ako magputok-putok lamang. Ngunyan na bagong taon, di ako nagpaputok. Nagturutot sana ako tabi Ma'am Eden Perez.
Di ako nagpaputok mo niya na New Year, nagturutot siya na ako. Ay, suturutot. Yari ako pa naging suturutot ko sa studio. Re, garisigi mo pangintra sa mga shoot fest, tadi. Pahit mo sa shoot fest. Ako nagkakaputok. Turutot na sa antigagamit ko tayo, pre. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang 26 minutos tabi, lipas ang alas 8. Mabalik pa po kita ha, dahil magharali. Unin mo na, commercial mo na kita. Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung sain bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung sain mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminorotan. Lugod, ninyo nagapaskuhan, mapanok ang kada kanto, kan sa indong puso, asin harong yung pagkamot, katonilungan, asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Ali Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Takakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 31 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning. Philippine Standard Time oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Napon lang nindo si Honorable Beach Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Madali lang po nindo yan mako along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po dorm and boarding house, available po ang MBY Dormitory. Sige kay Madam Maylin, ingat tabi ha. Diyan sa Japan. Kumusta tabi ka mo? Kumusta po sunod-sunod mga nangyayari po diyan sa Japan, ano? Ngunya na bagong taon. Sige, oras pong yan. Utod man sa tuya ni City Councilor Riner Bursican Syudad din Tabaco. Kung ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan si Congressman Ato Rigel Bonggalon kang AKB Party List, and kay Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Capos Bilog kang Malinaw. Thank you. Balik po gararay kita digdi sa programa. Ako man po gararayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni Nueves, ano? Pet sa 4 na kita kang Enero taon 2024. Sundo kita alas 9 mga kabayan. Kaya ano papigalata, pahit na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ha. Alas 8:33. An sa tuyang Philippine Standard Time. Tiyagaan lang talaga magklase sa Philippine Military Academy. Ano? Maiinot si Pading Nico magbatcom. Very good. Sige. Magbatcom kayo para doro-diretso. Sana sa Bicol pa rin. Si Batching na Randy, mapaingalo na ini. Mapaingalo na ini. Oy, good morning kay Madi. Dakulao na ang laki na ng inaanak namin ni Police Lieutenant Colonel Robert Capus. Dami ng utang namin, ano? Dami ng utang namin sa inaanak namin. Good morning tabi kay Mrs. Gambot. Na parang tinuturuan mo na pa din magano pumutok si Mrs. mo. Delikado pag mga ganyan. Mas mabuti yung ganyan. At least marunong tayo. Yan. In case of emergency, marunong tayo. Sige ha, Happy New Year po sa Indo. Sa pamilya Gambot. Happy New Year po sa Indo. Ingat po kamo permi. Ano? Sige. Saing kita, dahil kita makaseryoso na. O digdi kita tabi, Sir Edmar, sa may parahula kaya akong nakauron. May parahula akong nakauron. Ang sabi, ngunya na taong 2024, so mga haluyo na databi bagang magjowa, mag-aragom, na day nag-aaraki, tayo baga kaya na ngunyan, arog kayo ni, dyan sa Quiapo, ngunyan, dakol ang mapasiri rin dyan, di ba may so itom na Nazareno, Milagroso man. Ay gudyan ki nagpapasiri rin dyan para sa nangangaradji na
magkaigwasin da kiaki, di ba? Igwang mga arog kan, may mga mag-agumdang haluyo na nag-ibahan na day nagkakaaki. May magjowa man na haluyo na day man nagkakaaki. Yo. Ang sabi kang parahula, sisingiyan ng parahula. Hulai daw tabi nindo kung sisingiyan ng parahula ini. Ngunyan da tabi, dakol da tabi ang mga mababados na may mga haloy nang day nagbabarados. Ngunyan da tabing taon, Year of the Dragon. May mga pangaran digdi. Sa mga pangaran niya. Yan do ha. Hilingan nindo kunya ang digdi sa pangaran nindo ha. Ang mga mababados da ngunyan na 2024, so may mga pangaran na Norma, Eileen, Jessamay, Cherilyn, Lisel, bako man Lisel, Ariane, Gina, Judith, Princess, si Mayet, si Belen, si Jenny, si Lorraine, Annalyn, Mary Ann, Juliet, Jessica, Marian, Janice, Jessa, April, Jocelyn, Cherilyn, Jennifer, Maricel, Rowena, Gemma, Mary Joy, Vilma, Alice, and mga tugang si Lando. Nakasabay ni si Lando din. Nga nakasabay si Lando din. Ay, pangyari. Oy! Tamay Lando digdi. Pare, may Lando. Ay, pangyari ning parahulaan na ini, oh. Yugo-yugon mo, may Lando digding mababados. Nahiling mo na ining parahula nini. Makonsuelo. So yan databi na mga pangaran na yan ang mababados ngo niya na 2024. So mga haluyo na databi, alimbawa mag-agom na kamo ki 10 years, daday pa kamo pigbibiyayaan, ngunyan databing taon, mababados na kamo. Sabi yan kang parahula ha. Bako ko tabi sabi yan. Dahil hindi ako pagbasulo na sabi ngayon ni Mr. Hulbutano, mababados ngayon ako. Tatotal ngayon dyan sa mga binasa ni Mr. Hulbutano, dahil man dyan sungaran ko, libre ngayon ako. Dahil ako mababados ngayon. Pakalipas ki pirang bulan, ano nga Enero. So nagpaputok nga na New Year, may resulta ini. May resulta. Ang epekto kang naputokan ngunya na New Year, anong bulan tabi pa dingid mar? Kwinta daw tabi. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Mga Septyembre. Binilang talaga. Binilang mo talaga ngayon. Mga September or October. September or October, diyan mo ngaya maaraman so epekto kang naputukan. Ngunya na bagong taon. Iyo nahiling mo na yan. Kamurops, good morning. Sa September daw kaya Oktubre, maaraman tadatabi ang resulta kang mga naputukan ngunya na bagong taon. Dilingon ta na sana. Sabi kang Department of Health, mga tugang na ngunya na taon, pagsabata ngunyan kang bagong taon na 2024, mas duminakol databi sa mga nagkapurutukan.
Kang nakaagi baga kayan taon, medyo bako pa apod kini, maluwag na maray. Bako pang buwelo so tawo. Ngunyan nakabuwelo so tawo mga tugang, last week ng September o kaya first week ng October pa day. Nagbilang man talaga si Padingin pa. Yo. Maaraman databi ang resulta kan mga nagkapurutukan. Sa first week ng September, last week ang September o kaya first week ang October. Diyan mo ngayon maaraman. Diyan mo malalaman kung ano yung resulta ng mga naputukan. Grabe man nga, di aluyo. Samantala nga sa Department of Health, nagpaluwas na, nahuning nga sa mga nagkapurutukan. Pero sa mga nagkapurutukan, luminang kaungon yan. Sa Bicol, inta ko lang sa Bicol, igwa kisaro na nagadan. Pero, dahil pong record ang Department of Health. Sa Bicol, ang naputukan o minabot tabi sa 557. So, ang saro, ang pinakaaki na naputukan, iyo po ang simbulan. Diyos ko, 11 years old na lalaki ang pinakaaki po na naputukan. Ang saro po sa mga apod kayo ni, naging sanhi na naputukan sinda, kwitis. So kwitis, bagaday mantigbawal ba ko? Baka masunod na mga panahon, ipagbawal naman ang pagbenta kang kwitis. Kasi ang kwitis magahuna mo, pag sindihan mo, pasiring sa taas ang putok. Minsan, minalayog kung sa'yo. Una mo, nakaset na pasiring sa taas o dalagan, minsan minalawag ang sa harong. Bako, delikado. Delikado. Kwitis. Sunod, so mga darakula na, so plapla, so mga goodbye na yan. Yan so mga apod kayo ni, mga terror. Iyo so mga naging sanhi kang mga nagkapurutukan. Iyo, subuga, kasabay subuga. Iyo, kasabay subuga. Yan, tigbabawal na talaga yan, kundi indasa na ta. Natatanag kaarog kayan. Pero digdi po sa Bicol, igwaki, 8 munisipyo. Inan very good. Na nagpa-utob tabi, nag-implementar po kang total firecracker ban. Ngunyan pong pagsabat kang bagong taon. Very good din na 8 na ining munisipyo. 8 munisipyo. Ayon sa mga munisipyo, unina banwaan kang si Ruma sa Camarines Sur, dyan sa Biga, Catanduanes. Uy, maray Maray, very good. Tataga Kamsur, so kadaklan na naputukan sa Kamsur. Mas dakol so sa Kamsur. Si Ruma sa Camarines Sur, Biga, Catanduanes, Kataingan, Placer, Asin, Esperanza sa Masbate, Kasiguran, Prieto Diaz po sa and Santa Magdalena po sa Sorsogon. Yan. So mga pautob po, nag-implementar po kang total firecracker ban. Angon niya na taon. Very good ang araw kini. Diyan nga ni sa tabako, nakukonsilo na ako Pading Edmarta. So tindahan kan mga paputok sa kataning kang opisina kang Bureau of Fire Protection. Makonsiloon. So mga fire truck, may mga nakalag na ngaya iwas paputok, bawal magpaputok, pero ang kataning kang sa indang opisina yaon do man linag, so mga tindahan kipaputok. sabi kang Bureau pa daing magpaputok, pero duman sa kataning kang opisina ninda yaon duman subakalan kang paputok. Nyugoyogon mong pahit yan. Nyugoyogon mo. Sabi kang BP, dahil magpaputok.
Duman man linag kag LGU. So, mga tindahan kang paputok. Na, gari so mga taga-BIP, gari nga, ano, bakit daw nga, gari na sana so mga taga-BIP, lumayas duman sa sendang opisina. Sabi may, bawal magpaputok. Tapos yaon sa kataning may, subakalang kipaputok. Di ba? Hinay ko po. Hindi ka kan mapasupog na. Tigsasabi mo, sabi kang BP, dahil tabi ka mo magpaputok, bawal magpaputok. Tapos sa kataning huyan dyan subakalan kipaputok. Name. Yo. Saba, baka lamang tabi sa mga masunod, maisip-isip naman ni Anita, ilinga. Kung ako ang chief kang Bureau of Fire Protection, gari man sa nasutig sa sampilong ko sa diri ko. Igsasabi ko na, bawal magbakal kipaputok, bawal magpaputok, tapos huyan sa kataning kang opisina, may yaon subakalan kang paputok. Naka? Gari nga, ang programa tangayang ini garing bako man bako seryoso. Dawa nga gura non pigsasabitan day nga magpapurutok tapos uyan nga sa kataning ang opisina ta. Yaon sa mga tindahan kang paputok. Tapos yaon pa nakaparada duman sa mga, yaon pa sa mga nakaparada sa mga fire truck. Darakulaon sa tarpulin. Sa inutan kang fire truck, sa gilid kang fire truck, na tigsasabi na, dahil magpaputok, ngunya na pagsabat kang bagong tao. Pero yaon sa kataning ninda, sa opisina ninda, sa kataning kang opisina ninda, yaon subakalan kang paputok. Name. Yan ang pigsasabi ta. Ha? Magturutot na sana para iwas disgrasya. Pigsasabi ko tabi sa imo, batching na rande, na ako, di ako nagpaputok. Nagturutot sana ako. Oh, di ba? Mas maray na. Mas maray so nagtuturutot kaysa nagpapaputok. No, di ba? Hindi pang disgrasya. Barato pa ang turutot. Uy, so turutot, nagmahal man palaan. So bakal ko ka ito bago mag New Year pa, 12 pesos. Ay, dito sa studio. Si Sedi ginagawa kang turutot ko. Boy, liba kain so turutot ko. Yaw nito digi sa studio. Hara, si Sedi nagkuha. Nahiling mo na. May nagturutot kang turutot ko. Nahiling mo na tabi. Ay. Batching rande. So turutot ko, may nagturutot na. Pangyari sa kinaban, ano? Ano nga yan turutot mo? Dakula ba? Pangyari gini. Kamudo. Pangyari naman sa kinaban na pahit na naman ka mo dyan. Dakula man yan turutot mo. Ano nga, makusog mo? Bako dakula. Ano nga yan turutot mo? Halaba man. Halaba man yan turutot mo? Halaba man nga yan. No. Dahil mo. Pangyayari. Pangyayari naman sa mga baka naman ng pahit ang iniyaw. Hiling mo na yan. So turutot ko databi, batching. So turutot ko, may nagturutot dang iba. Ano manan? Bakuan! Serbisyo, sin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Dating Queen from the other country, Metro Manila, Quezon City. Kung ano dyan, suturutot ko kunyaon dyan. Pasay, Makati. Dahil nindo pag-intran ng turutot ko, maghanap man ka mong turutot nindo. Paranaque. Ako suturutot ko, tuturutotan man nindo. Ilocos Sur, Ilocos Norte. On
Quezon Province, Union, Baguio City. Baka sadit lang nabakal mong turotot. Aya, Ang iwas kaan, piririt. Abra, Bulacan, Cavite, Bako gayan turotot, tiririt ang apod ka. This Southern Luzon, Camarines Norte, Ikatabi ba chinga? Yan ang gusto ko sa imo. Dapat perming maugmasan na kita yo. Tinisor, Para isip kan mana. Pati Sorsogon. Relax na. And we are 3 islands more. Kung bako ngaya dakula ang turotot mo, bako turotot ang apod ka. Ang apod ka, tiririt. Fimosa fish sugar coconut. Pork. Yeah. Si Diba si Baching? Mandawi. Bohol sa Marledi. Oy mga tugang 9 minutos bago po mag 9 in the morning. Negros Bacolod. Digdi po sa satuyang programa Serbisyo Sin Reparo. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis. Oy may magayon na bareta dyan sa LGU Kamaligadi. Sa mga job order dyan, buon nyo niya na iniro, igwaki dagdag na sahod, dagdag na sweldo. So mga GO, job order, dyan po sa LGU Kamalig, buon nyo niya na iniro, may dagdag sahod sinda. Very good. Manila is the capital city. So dapat talaga magsunod man ang mga LGU duman sa minimum wageigi sa Bicol. Pero ito 300 plus na magko 400. Geography Philippines is Saga na sana yan, takulang na kita sa oras. Tapos suning pagurulayan to sa aga, so mga ining mga parauma tapos mga parasira, ini databi ang pinakatios na sektor. Baga, ang mga parauma, pag nag-aarani, barato tabi ang bakal. Barato ang bakal kang paroy. Di ba? Pag nag-aarani, minabarato ang paroy, minabarato ang bugas. Pag nagtatararukan, arog mo niya nagtatararukan, mahalunon po mo niya ang bugas. Bako? Kaya, saro sa mga o kaya ini daan para sira tapos para uma ini ang pinakatios dan sektor. Arag man kan mga para sira pag arog kining may diferensyang panahon. Apod kaya may mga gale warning, bawal po sinda maglawod. Delikado maglawod talagang susko. Ining tugang niya to na yaon digi sa sektor ini databi sa mga pinakatios na sektor. O lalo na sa mga parauma. Pag maarani na, mabarato na sa bakal kang paroy. Mabakal na, mabarato na sa paroy, nag-arani na. Pero so ginastos kang pagtarok, ininutang, binaha, otro tarok, nalugi, mabakal ki abono, nako, dakol so gasto, dito yun sa natabi, so kita kang pag-ani. Serbisyo Sin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang igwan na lang po kita ki 4 minutos bago tabi magalas 9. Ma'am Idna Barquilla Saba, thank you. Si Ma'am Idna. Available ka tabi Ma'am Idna. Mapasyat tabi kami dyan sa imo. Ma'am Idna, mapasyar kami dyan sa imo. Sir Dennis Kua, good morning. Mga tugang, mga kabayan, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Webes. Petsa 4 kita kang Enero taon 2024. Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to, paki-share na lang paki-like and share, paki-follow po kan sa mo yung mga Facebook account, mga account mitabi. Bicolnet Legazpi, Bicolnet TV Tabaco, Bicolnet TV Bakakay, YouTube, Bicolnet YouTube. Paki-like and share na lang po. Magkahirling man kang iba.
Siyempre po, sa pangaran man po yan, kan sa tuyang mga taga-suporta digi sa programa, ang MBY Dormitory. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi, kang syudad ni Tabaco. Congressman Ato Rigel Bongalon. Siyempre mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Capos Bilo, kang Malina. Thank you. Sa pangaran po yan ni Maestro Nila Don sa muya pong station manager. Sa pangaran po ni Dogabos, param na po muna sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana, Ma'am Maria Anna Borsal, good morning. Param na po muna ha. Sa aga naman kita mag-iribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Riparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita ha. Ingat po. Bye-bye. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Huling nagsasayaw sa kuyang ang mahay katiya. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan.
Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano. Word.